bababona bakwazi ubona. Ngamanye amagama ibandla ngokaThixo lifana nalemnqa kwenzeka kuAdam. Ibandla liphuma ezimbanjeni zikaNkulunkulu. Ukuzalwa kwalo ibandla kwanyanzeleka uba makahlatywe ephangweni phakathi nembambo. Ngexa kutsitsa igazi namanzi kuzalwa ibandla. Laphuma ke ibandla kuNkulunkulu esithi uThixo le nto ndayiyeka ngoAdam wokuqala, it was just the figure of the real thing that was coming. Le thina sikuyo. Uthi ndathi ndakuyibona le nto kwavakala ilizwi lisithi, behold, I do a new thing. Why? If anyone is in Christ, he is a new creation. In Christ, there is a new creation. The old things have passed away, but kunento entsha yazalwa nguNkulunkulu ngawo umnqamlezo. Yeke ukukhupha ko-Efa weTestament entsha ku-Adam onguNkulunkulu. This had to happen on the cross. Uthi now lathi lizwi, behold, I make all things new. Unithe senimamele loo nto kwadanduluka ilizwi. Lathi ilizwi kugqityiwe. But zange baqonda basemhlabeni xa esithi uYesu it is finished uthetha uthini. Ngamagama esithi lutsitsile usana, liphumile ibandla. Liphumile ibandla. uNkulunkulu xa ejonga mna nawe wathi uThixo, hey man, ithambo lamathambo am, inyama yenyama yam. Ndizathi ke xa ndimbiza lona libandla, ngoba lo ngumzimba wam, mna ndiyintloko kulo mzimba. Nje ndiyintloko ithetha into yobana ndingumyeni, yena ungumfazi. Kwenze kumnqa emnqamlezweni wokuhlanganyiswa kwabantu kwiklasi kaNkulunkulu, baza abantu bakhe benziwa bababanye kunye noNkulunkulu. As much as sinoNkulunkulu, but we are the God men here on earth. I'm not just a man of God, I'm a God man. Wamkelekile kwivangeli ngokutsho kukaProfethi Siphamandla Horho. Hlala ubukele kwaye usikelelwe njengoko umamele. With Jesus Fellowship Church of All Nations. Ichukumisa ubomi, ichukumisa izizwe, ichukumisa ihlabathi. Athi xa ethetha uJohane ke ndifuna uyifunda, ndifuna uyithetha, ndifuna uyifunda. KuRevelations chapter 21. Athi I saw the holy city descending out of heaven from God. Uthi this is the new Jerusalem and it was prepared as a what? As a bride. Let me show you something. Now, uthi uNkulunkulu ne, I saw the holy city, the new Jerusalem, descending from heaven out of God. Imagine, it goes to show that before there was a heaven, there was God. Even heaven itself is a byproduct of God. Descending out of heaven from God. But now this holy city, this new Jerusalem is prepared as a what? It's a bride. It's a what? Adorned for her husband. Mababona bakwazi ubona. Ngamanye amagama ibandla ngokaThixo lifana nalemnqa kwenzeka kuAdam. Ibandla liphuma ezimbanjeni zikaNkulunkulu. Ukuzalwa kwalo ibandla kwanyanzeleka uba makahlatywe ephangweni phakathi nembambo. Ngexa kutsitsa igazi namanzi kuzalwa ibandla. Laphuma ke ibandla kuNkulunkulu esithi uThixo le nto ndayiyeka ngoAdam wokuqala, it was just the figure of the real thing that was coming. Le thina sikuyo. Uthi ndathi ndakuyibona le nto kwavakala ilizwi lisithi, behold, I do a new thing. Why? If anyone is in Christ, he is a new creation. In Christ, there is a new creation. The old things have passed away, but kunento entsha yazalwa nguNkulunkulu ngawo umnqamlezo. Yeke ukukhupha ko-Efa weTestament entsha kuAdam onguNkulunkulu. Ngoba kwa-Adam egama lithi Adam, ku-Adama it means red. It was just a type and a shadow that somebody was going to become red to bring this one out of God. This had to happen on the cross. Uthi now lathi lizwi, behold, I make all things new. Unithe senimamele loo nto kwadanduluka ilizwi lePaseka lathi kugqityiwe.
What a way to celebrate the Passover. Lathi ilizwi kugqityiwe. Mamela ke. Lithela uvakala ilizwi lisithi it is finished. It's a famous word lamazwi asixhenxe. But zange baqonda basemhlabeni xa esithi uYesu it is finished uthetha uthini. Ngamagama esithi lutsitsi lusana liphumile ibandla. Liphumile ibandla. Nali. Now that wa ibandla liphumile. Ngoku kwabakho into eyenzekayo entsha. uNkulunkulu xa ejonga mna nawe wathi uThixo, hey man, ithambo lamathambo am, inyama yenyama yam. Ndizathi ke xa ndimbiza lona libandla, ngoba lo ngumzimba wam, mna ndiyinhloko kulo mzimba. Nje ndiyinhloko ithetha into yobana ndingumyeni, yena ungumfazi. So xa uSaul etshutshisa ibandla, ndizawunyanzeleka ndivele ngombani ndimbuze uSaul, Saul, unditshutshisela nina? Andinangxaki nawe mntakahorho, ndifuna uElena ndim. Akukho mzimba okwazi uhamba ungena nhloko. Kwenze kumnqa emnqamlezweni wokuhlanganyiswa kwabantu kwiklasi kaNkulunkulu. Baza abantu bakhe benzwa bababanye kunye noNkulunkulu. As much as sinoNkulunkulu, but we are the God men here on earth. I'm not just a man of God, I'm a God man. You are a God woman. Listen. Now that bona bobabini benzwe ngumzimba kabani lona kaKristu. Uthi anangxaki nawo mntakahorho, ndinengxaki noElena. Lithi lizwi ndinguhorho lo mtshutshisayo. Ngoba noba ungathi unengxaki noElena, lona nguElena horho. Ngamagama uYesu esithi oku, but sifuna Peter. Uthi uYesu, no, wena uleko Peter, I am Jesus whom you persecute. Meaning that now the mystery of the church is the body of Christ. But the body of Christ has a name, and that name is Jesus. The body of Christ has been given a name. That name is Jesus. What does then it says us bengo bantu uthini? It says us bengo Jesus Christ apha emhlabeni. What if ukubuya kwakhe uzabuya ngathi? Andithi kutheni? Nje ndokunika into yokucinga before uphuma. Nje abanye bemlindile ukubuya. What if ukubuya kwakhe uzawubuya ngathi? Ngoba umuntu uqala amalizo. Bathi silver negolide asinayo, kodwa ikhonto asinayo. Sinegama lamagama. Egameni likaYesu sukuma uhambe. We have been given a name. As much as we are the body of Christ, but we have been given a name. When Jesus Christ died on the cross, uNkulunkulu akathi xa kujonga athi ngusino, uthi another Jesus. Xa kujonga athi another Jesus. Another Jesus. You are the Jesus of your family. You are the Jesus of your city. You are the Jesus of your community. You are the Jesus of your own business. You are the come on somebody. Where are the Jesuses? Where are the Jesuses of this generation? And if you are Jesus Christ, you are Christ, the Son of the living God. So who is the Son of God? It is Christ. So you are Christ because you are the sons of God. Lizothi kun ku gqityiwe. Clap hands for Jesus.